Aprangsi kardom kadok kavel la nili video mate nili channel long kelangara duana fanstame nili hin mate Karbi 2.0 YouTube channel la hin fanstame kardom nang pajri glo kardom la pen nili men la ke kadok kaveta channel nili men la ke avinasteron la pen non kelang bom la bang so channel long jong si kumane abang pu abang pi tanang ka hombri chenglang pelte nali tum ka chinghon pen subscribe igon la pen adung het bel arjana son doye dakanali tum ber ponik deno la lo pelte monon pin nili kapre ka video le ablus tame nalitum a mobile long an nangli da prai mate nalitum kelang long da prai fan lo la pen pinia video aputa le chethan polo nang pinia video aputa la ke hinia process nalitum dak chini ikpo ingsia bangke nalitum ration card number jong si chiting ni dat polote Koson sila ration card details bangka online ing mala so aputa ka ingsilo la pen hini bangke non molom pinangan adim la pen pinangan district long stame la Adhar card pen ration card link neng pu bangke chithang olo la pen nonta asai bang ta nonta claim voy lang kadu ka veta la pen penana abang pu abang pitu mangela ration card la Adhar card bang ta p bang kadu olo la pen fingerprint la pen kapre ka sonta pithailo mene la si la fingerprint la pen Adhar card pidet afin nali tum ration card pen Adhar card bang link elo ma link le lang ma la bang ke nali tum hodak chilang long le data thek la si nona bang ke nalitum ai mithang mobile pen hemini lon pen nalitum Koson si chilang thegi ma la bang ta nalitum na so video arlo thek polong po la si chuning ri alama la puelo kado ka ve fanta video ke cheng ben kijotan kelang thoria pansi chuning ri iglo jong si nalitum video skip pen jong si lang pulote nalitum a process bang a chini ge data thai la pening son soni long bang a mistake ta dokok ta thegi la si pada depin men kai kia son intro lang dat pen video cheng pon fin nang mate video arlo le chithan pon lo nang tang te pada depin pen kai kia son lai intro bange lang igon la penalitum la screen long thek pon longin la report sabang aprang sinang litum jong si komane abang phobang phi jong si ration card long bang amendu sitame ration card number jong si chichini ek pol nalitum la so a video description along stame link long ek pol so link long ber fit penasun arjana litum matheng non chiklang ek po nili aprang a video long kan nili nang than pon ek elo stame ni pini akunang than pon li thot lo wase aprang sinang litum dak thek pon longin la athaksi state banalitum dak select tang sido po Assam la pender la pu akung du tulang la district mate area site na litum lang thuigo area nat dag select a value pudi la sodim na litum ber ego dag ber ik det pen nang litum dag pen district abang select pon ik nang po nili dag Karbi long nili dag select ik elo la pen ason loading na chiklang ik po la so pendet la ko nang litum la pu RV site dam tunon la state aber DFSO dui select a value la sodim na litum ber ego la pen la dag na litum thekloing Karbi long district FCS NCA office 13-14 punason thekloing la sodim na litum select pon ego la pen ason loading na chiklang thule pon na litum mathengno asap sodaing hong ik chenon la pendet akko la pu la RA na thulang thui ego TFSO pu thekloing na litum panin na piklang pon ik po la screen alo la sodim bang akko na litum select pon thunang po select a value pulang ber ik dat pen fit dak 100 subdivision do la pen diffuse subdivision la pen bokazan la subdivision do la sinale tumbang dak pen subdivision banali tum select mon ego nili example nangli tum hana pik laing panili dak diffuse bang select mon ik elo la pen det ako la pu RV site nali tum thek mon thulong pol la pen FPS select a value nili dak red line pen nang pik lang pon tu ik pol la sodin nali tum ako select thunang po dak selected pen la son amend ui mate la sangkiron ronadim amen bang dak du thaipo la penili example panal nalitum matheng no dak penang select pipo Rajan Singh inghi la bang nili dak select monik elo la pen loading lepo loading det pen akko la pula scheme bo thekloing scheme along bang nalitum akko dak pen select pon tunang po la non RA na tunali tum da complete elo pulta ko RV na dam tunang po RV na just fill up tang elo pulta RA na bang tunang po jola son lo la sila scheme dim nali tum dak select pon ego dak select that penali tum dak togi AAY mate PHH la pen
NER la son dui la pen athak si nalitum da thekloi select all pu thekloi la sodim nalitum select all long le ber ik deno mate select ik deno select all long ber det na finalitum ki ber tu nei bangke la sodim nalitum ber tu ik deno la pen la dag nalitum ber det pen aku dag loading tu po dag loading det fit aku nalitum RV na tu dam tu igon RV na dam det pen nalitum la status pu thekloi la status nalitum dak pen thek pon long igi la sodim ba nalitum aku ber tu ignang po la dak nalitum du i ADU pu du la son a box nalitum la thek pon long ikpo la verify and approval pu du deleted yet to be scanned pu du la nalitum dak ki ber don tu nei ba nalitum la select all long dak select pon tonon dak select det pen fit amu ason nalitum la thai ason arjan thekloing la sodim ba nalitum ber tunon dak loading lepo dak loading det pen fit nalitum aku na dam tunang po nilindak na paklang pon ek nalitum panchuning rilo video ki cheng pen kichut an kelang ya fancy tuning ri iglolos la pen video ki cheng pen kichut an lang lo pul nalitum process ba dak pen a software sta thek ikpo mate nalitum chini ikpo la pen aku la pu na tu wang tu igol na wang det pen la sorting pu dui dak select a value pu dui la sodim nalitum ber tu igol dak ber det pen nalitum la athak banga select pon igon dak hini option dui ration card with member with pu dui la pen UID with pu dui stamen nalitum bang la dak banga la select pon igol la athak bang ration card with member with pu dim dak select det pen fit dak loading lepo aku nalitum la pu RV na wang tu si la RC status ba nalitum dak pen aku select pon tunang lepo la RC status tegloi select a value la sodim nalitum ber ego la pen la daktar nalitum son thaklo dakta option dok pigi nalitum la beran ta dui all budi valid order number and valid order number at least one valid order number in RC not even single Adhar in RC la pen repeating Adhar pudui stamin nalitum bang la select mate all long la sodim le nalitum ber ego all long berdet pen fit loading lipo dak nalitum la screen long thek molongi la son si nalitum a mobile long stami loading ikpo labang ke nalitum asap sudak chonghong ikcheno loading tang det pen ako nanglitum wang tunang polapu renat wang det pen fit nanglitum la report name bang thekloi select a value pu la sodim nalitum ber tunang lipo la pen la dak bang insert options nalitum thek ponlong ikpo fps mate with RCN member details pudi la sodim nalitum select pon to igdeno mati ber pon igdeno dak ber det pen fit la ka fill up nei an bang dak bang tang thailo details bang la pen nalitum pu ana thekloing la view report la sodim nalitum ber ik nangpo la view report long ber igdenon dak ber det pen fit dak alam sing hong ikchenon nalitum la thekloing details bang dak details ason dak theklong thaipona chiklang ik thaipo dak details bang family ration card serial number mate ration card number status lapen family head lapen MSS number lapen member name member do only dak mobile number anta dak do thai lapen gender mother name father name anta dak nalitum thek molong ik thaipo lapen la sodim nalitum penang an bangke aphai do o dak bang suring sine dui bang suri hini ne dui la bang puthek thelo la song bong ben nalitum amen bang chiri nang po ka chiri nai ta joy o sung bang sung o e nalitum krom long ben sidam pul la thai arjan son dak thek longi la pokung la choradim la sodim nalitum ber nang po dak berdet penalitum aber la so athak pu doi po nang po la penalitum ako dak ingsi option thek pon long thla find in page pu thek la pen la sodim ber penalitum la find in page wadim ber pen dak nalitum amina amen dak chiri igon nilidak example nilidak nalitum athengno babu pusta nilitok ikpo la pen tok det penalitum dak thek pon loi babu pusta me dak wang ik elo la pen nalitum na limitha amen la son thak thale dak pen ri ego la pen la pu kung dui nalitum dak serial number dong thek loi dak bangke ration number lol as example nalitum mobile nalitum jong silang pulte 18100 las jola son do doye las nalitum la dak pen bang copy pon ik den ber hello te da automatic che copy po nalitum copy ik den la hello nalitum ration card a number bangke la pen non bang aprang process bang ni nang than pon thuik po Adhar card pen nalitum link do eloma avema mate ko ana bang phu bang pc Adhar card long
sorry ration card along Adhar card keling tang malabang nili nang piklang pon ikpo lapen ration card number ka olai proses bang la answer lo la sinali tum video stop to skip rino nili nang pachini pon thu ikpo lapen nali tum lason details klaing phan pol nali tum aprangsi play store long stame nali tum humri iknang po play store long dam penali tum mera ration pu tog igo hoda ke tog dim mati kiri dim tu igi nali tum thek pon long igi mera ration pulason tog iglo nali tum dag thek long ikpo la thak nali tum thek long spelling bangal lason tog igo lapen 20 kale 24 MB baksi chui la so apps bang nali tum download igo download igdet pen asap so permission nali tum phana hang ikpo la si permission bang nali tum dak pen allowed unde no la de pen afilason interface dak nang chiklang po mate arjan nali tum mobile ong stame nang chiklang ikpo la pen lason thak thak si dak pen registration know your entitlement da pen nearby ration shop lason dak tok do option dak pen facility pinang ane long poni long pon wai fit stame la asam arlo bang la an long lelang stame dak non nilitum kilang pu bangke ration card emithang ration card mat Adhar card pen link do eloma avema plus yola so puthak si non bana so video bang customer la matena piklang pon ikponili la pen la dak nali tum thekloing pinang an option do that pen Adhar se setting pu thekloing la so dim nali tum ber igo dak ber igdet pen nali tum adet la pen aporan ta nali tum phan dak theklong ik thaipo la pen dak hini option do please select option pu dak tok igi nali tum thek ponlong igi ingsi bang ration card number la pen ingsi bang ke Adhar number jong sinali tum ration card number chichini ne polote abmoni li na piklang pon ateng nali tum dam igo la pen dak pen copy dam igo la pen Adhar card do pulat nali tum Adhar card number pen chilang ikme stame Adhar card number pen bang da details bang jong se Adhar class so Adhar card jong se link dun delang pulote ola ration card long link lelang pulote la bang nali tum dak chilang no dak po la si nili nang thana process ateng le nali tum ration card number bang dak pen nali tum amen ri igra dak pen copy igo copy igdet pen nali tum dak theklongi ration card option no nali tum chongwai igo la pen da ration card number bang nali tum dak berpon iknang po nili ta dak copy tang se dolo nili dak berpon ikpo athema nili ration card number bang nali tum handak na piklang pon thekthi det po lapen aber nali tum thek ponlong thiya ko ladak bang submit pu theklong la submit adim nali tum ber iknang po dak ber ikdet pen please wait po dana chiklang ikpo processing data lapen dak nali tum thek ponlongi nili dak number bang kanang piklang pon ik thek thidet po lapen nali tum dak state lapen district hai hui dak thek ponlongi lapen card ta ay lapen lason thak thak sila aber nali tum theklongi memberment ta nili dak napiklang pon ik thek thidet po lapen Adhar setting pu lapu theklongi dak bahini bangke dak yes pusidolo mate chok ik elo lapen ignore farman bangke dak nanta no si do ik verlang lahelo a process bangel joy o nalitum ta jongsi chichin ne pulote nalitum ta emi thanga mobile pen jo hem ini lun pen stami nalitum bangke chini ipo la details bangke la pen non ako update bangke assam long bangke si update bang pipelang emi thang mobile pen talason Adhar ration card pen Adhar card killing nangi pu bangke dak option avilang la simo option dolote la nalitum joy kepen hem ini lun pen stami nalitum link bange emi thang ta salam thekpo mate verify me po asimo update bang thulte nili upload po a video ta nalitum lason a video kilang long bomi phan la Karbi teach 2.0 YouTube channel manalitum subscribe igon la pen so video ta lang mission pulen nalitum ka an ma share on share igo Karbi yang long adang ta pache thang iknang ilitum Karbi tum ta akhai tum ta pathek iknang la hello pinia video bang kala anchol lo process la so video kilang bas ta menalitum ingson soni bang ki thek ikpo pusining thelo la si pinia video long mangla anchol lo la pen dume thakme ka du kavi Karbi teach 2.0 YouTube kilang ara du an fans ta meni lihin pen KARDOM